Куйбышев аал чӧбіне кірчеткен аалларның пірсі, Ут, харға пат парир. Пасха аалларда кирек мындағ сидік нимес осхас. Чазы чирде турчатхан аалларда чил харны ӱбір парыбысча. Ут аал тізең чил чолында орныхчатхан осхас. Хар азын чил ӱбірзе, киртік полча сапча. Пірезі кизінектең сыхча, пластиковый. А пірее кізілернің хонҷыхтары хазып сығарча. Аалларда чоллар кӧрері орындағы ӱлгӱлернің тоғызы. Пу кӱнге Пии аймағындағы Куйбышев аал чӧбі Ут аалда хар арығлирына 30 муң салковай хорат салтырлар. Ӱс хати аал аразында чатчатхан харны арығлап парыбысханнар. Пос техниказы чохта пу тоғысты идерге грейдерлері пар кізілерні чаллирға килісче. Тігі поран полғанда, мында прай пір соған, кізілер сых полбас, тоғысха пар полбас. Тігі Куйбышевса поворот, анда МЧС звонить полғаннар, сығдыратханнар. Киліп, анаң сығара тартханнар, чоллар ардып, маң чох полған. Ам пазох включили. Минің хызым ибнең сых полбин, 6 часта иртен сығдырып турғаннар. Пісті хазыбызыңар, исік ас полбинчабыс, тіпче. Че аалдағы кізілерні чоллар ла сағыссыратпинча. Мал хазаалары прай харда. Оларны арығлап, малларын сығарарға нинҷе кӱс киректелче. Пос машиналығ кізілер техникаларын хар чох чирде артыс салчалар, иблерінзер чазағ чидерге килісче. Паза хайдағ сағыссырас Ут аалның чуртағҷыларының ол килер часхы. Ой, хар хайалза, пілбес ниме полар мында. Прайзы аның чӧрчелер, прай чирде ӱл полар, прай чирде хар. Ну, если иптеп ещё хайалза, парыбызар, а если кинетін чылығ полза, анда даа полар піске. Хайди піске чоохтаан Куйбышев аал чӧбінің пазы Леонид Чаптыков, кирек полза, олар Ут аал аразындағы харны хатабох арығлабызарлар. Андағ тоғыстарға чол фондында ӧнетін ахча кӧріл партыр. Че хайзын ӱр чил харны Ут аалзар ӱбірер, паза хайди полар аал часхы.